Amreng constituency kaparlut Jirikindeng pen Mukhim kacheleng atovar komantusi kemesen atovar kachelengdun longpo ma pusi Mukhim arat atum hangjo hanghai padopon. Bangso atovar aphan kedamtang MLA Rupsing Teron aphan vote kehangpi ahut Rupsing Teron jongsi haidetlo pulote Jirikindeng pen Mukhim adak atovar semarponpo pu bangso lamchak pini arni anta plengponpelang mate bangso lamchak chonghong dingdangsi do. Bonta pini arni anta bangso lamchak nangpaplengpledet ajok Mukhim arong arat atum thurpak pen sai jokje tovar kaselam nangkoklo pusi hadak arat atum pen birta nangpale. Lapen non kevangji MAC election aphrang jongsi labangso atovar nangselamle pulote nelitum Mukhim arong arat atum ke vote thekthedetpo. Lasi non prapjin pen labangso nangselamji aphansi hadak arong arat atum chiningripon pado. Jongsi selam pithekthe pulote Mukhim arong arat atum ke kevangji MAC election ahut ke vote pithekthedetpo pusi kethe ta padopon. Nelitum Jirikindeng pen Mukhim atovar ke ningkreng ahut anta tovar kevak, tovar ingki kecho jutjedet. Sorkar atum Jirikindeng pen Mukhim atovar nangtheklongle, non anta nelitum rong asor dode sangse kaita boyar arni chine, yar arni chine, nelitum tovar cheselam nangver. Sorkar ilitum lahai atovar kachelang avarsai ave ma? Neli rong arat aso, neli ning kedukpiklo, ning chinghonpiklo, la-ansi nanglitum aphan chiningri padi krimlo. Jirikindeng pen birta pangdapon Onward Milik, News 24 Karbi Anglong.